Sabalun buah parundiangan tibo kabake Tuan, dek karano kito ka barundiang di adapan niniak mamak kito nan 10 sarato dunsanak salingka duduak, rila jo maaf kito mintak kapado baliau. Sambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiangan tibo kabake Tuan. Nan ka jadi buah parundiangan kabake Tuan, kini ko panjang bakarek, singkek bapakai, basingkek-singkek tibo Tuan. Ado ka singkek anu, maagak-i di ari nan lain ari, di pihak urang do suku. Janji pakarang padan baukua. Mako dilapehlah anak mudo surang jo baduo, nan bacapek kaki baringan tangan, ka tangah, ka tapi, ka ilia, ka mudiak, mambawa rokok sabatang, siriah sakapua, kato sabuah, manamui niniak mamak kito, urang 10 karik kabiah, ipa bisan barek karang baragok, sarato biliak dalam kunci nan taguah. Baa urang sado itu, siriah nan bacabiak, pinang nan bagatuk. Baa pulo dari sari nangko. Ari baiak katiko elok, kalaluan ari baiak katiko elok. Janji bakarang samo badapati, kara lah samo bamuliakan. Arak iriang sapanjang jalan, tibo di simpang lah mangelok, lah tibo di laman tanggo. Kasiak takaka lah bapijak, aia taganang lah bacibuak. Janjang takanak batingkek, bando tarantang badambiak, nan lalu ka ruang tangah. Maengong ka suok ka kida, basalam bajawek tangan. Lapiak takambang lah kaduo-duo, iko duduak nan samparan, tagak lah saedaran. Rokok bagiliang lah baisok, apun batonyo lai. Dicaliak nan jauah balayang, caliak ampiang batukian, di carano siriah nan ka tangah. Kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, sadah nan mintak dipali. Sakian buah parundiangan tibo kabake Tuan. Bilanglah, Tuan. Tuan, Tuan. Manyambah pado Allah, basalawat pado Nabi, nan parundiangan kayo juo nan ka ambo kambilan. Nan ka jadi buah parundiangan ambo kini kabake kayo, panjang bakarek singkek pakai, caro singkek ambo kambilan kabake kayo. Nan ka singkek nan ambo kini ko, magai ari nan di lain ari antaro urang duo suku, janji bakarang padan baukua. Mako dilapehlah anak mudo surang jo baduo ka tangah, ka tapi, ka ilia, ka mudiak. Mambawa rokok nan sabatang, siriah sakapua, kato sabuah. Manamui niniak jo mamak, sarato karik kabiah ipa bisan. Barek karang badagok. Mano di urang sado itu? Oh, siriah nan bacabiak, pinang bagatok. Oh, janji bakarang padan baukua. Lah tibo sari nangko. Kalau made ari sari nangko, ari nan baiak, katiko nan elok. Kalau nan ari baiak, katiko elok. Janji bakarang badapati, kara bamulian. Arak iriang sapanjang jalan, labuah golong lah batampuah, jalan pasa lah baturuik, tibo simpang lah mangelok, lah tibo di laman tanggo. Kasiak takaka lah dipijak, aia taganang lah cibuak. Janjang batingkek, banjir lah damiak, lah lalu ka tangah rumah. Manengok suok jo kida, basalam bajawek tangan. Oh, lapiak takambang kaduduak, duduak nan samparan selo, tagak nan saedaran tapak. Rokok sabatang lah baisok, apun batonyo lai. Dicaliak ampiang nan batukian, dicaliak jauah balayangan, di carano siriah nan ka tangah. Siriah nan iyo ka mintak dicabiak, pinang nan mintak bagatok, sadah nan mintak dipali. Kan bitu lalu parundiangan nan ka tangah kayo. Sudah mano tibo, Tuan? Sapanjang parundiangan kayo nan taranta kabake ambo, adaik-adaik nan pakai cupak barisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah carano, lamak kato bada bunyi, dek niniak mamak ado duo tigo, ambo bawo lo kato kayo jo mupakaik, manjapai buah barino lai, ko di kanduang adaik kanduang pusako kayo. Pun sampai, Tuan. Sampai kayo. Sapanjang parundiangan ambo taranta kabake Tuan, nan nyo Tuan antaro kito baduo bagadang, sairiang raso nan ndak ka tuka jalan. Ya. Saiyo ndak ka tuka sabuik. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo, nan bana kato mupakaik. Dibawo lo rundiangan ambo jo mupakaik mancari ka buah barino lai dalam adaik kanduang pusako, kato dibawo jo mupakaik, kan baitu bana lalu, Tuan? Baitu bana, kayo. Ndak lai, Tuan, supayo biang dak cabiak gantiang dak putuih, kato dibawo jo mupakaik lah adaik lamo pusako usang nan lingkuang, Tuan. Ambo pai jo mupakaik, pai tingga di parundiangan, di kalai ka sabah. Sakiro-kiro. Inyo. Lai dulu. Ndak banyak, ndak iyo je, inyo. Iyo, sabanta dulu. Pertama dulu. Nanya. Sabalum parundiangan ambo, ya, tibo kini, itu samo tinggi, tagak samo randah. Ndak tapiak padang, ndak tasandang matoari, ya, rila jo maaf mintak nyo. Samo-samo. Manyambah pado Allah, salawat pado Nabi, parundiangan ambo nan tibo ka kini. Tangah. Anu tu. Jadi, bakundiang kabake niniak kini ko, di caliak ampiang, di bisiak nan kadangaran, imbau nan kalampauan, di carano siriah nan ka tangah. Nak mintak, nak duduak baiyo talak baramuah. Nak ka babari bajapian ni. Nak ka babari nak bajapian. Sampai Tuan Mudo. Sampai. Sabalun parundiangan Tuan Mudo bajawab, manyambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, parundiangan kumbali bagi Tuan Mudo. Iyolah. Nan kayak di bawah parundiangan Tuan Mudo pakai ambo, di panjang bakarek, singkek pakai, singkek, singkek tu kumbali di ambo pakai Tuan Mudo. Ya, singkek. Ka singkeknyo di Tuan Mudo pakai ambo kini ko, magai parundiangan di silang nan pangka karajo pokok, kabake kito akan juo kapalo sanjo suruik, kok bisiak samo kadangaran, imbau samo kalampauan. Caliak jauah nan balayangan, caliak ampiang nan batakian, di carano adat nan ka tangah. Kok siriah nan mintak dicabiak, pinang mintak digatok, nan ka babari nyo japiak ka ambo mantun Tuan Mudo. Sapanjang parundiangan Tuan Mudo tantang bakeh ambo lah di adat nan pakai, alah di cupak nan barisi. Tapi syukuranyo baitu, dek karano sabalah siko lai duo tigo, ambo pun pakai mananti Tuan Mudo. Baa kalau mananti Tuan Mudo? Bo lah kato yang pakai ni, ya, agak mananti. Kan sabar, kan sabar Tuan Mudo. Kiro-kiro. Sabar, ya. Hai. Indo. Paguyu sakaciak ko nyo, ya. Angin, angin. Tuan Mudo. Dunia kembali. Di ari sabanta ko, buah parundiangan Tuan Mudo tantang bakeh ambo, di ambo lah payo-payokan, bakua bajangkauan, batali pitiak sapiak, dek sakiliang. Kabake silek nan satampuah lalu sabalah siko. Ya. Baa dalam sudah itu lah buliak iyo ka pambuluah, lah buliak ka kalimbo, buliak ka tunggu pakat. Samo pakat buliak mintak bakeh ambo, di ambo mintak bakeh Tuan Mudo. Kanta nan di ambo ka Tuan Mudo kini ko, tantang buliak iyo balayangan, caliak ampiang nan batakian. Di carano nan ka tangah. Kok siriah nan lai ka bacabiak, pinang nan lai ka bagatok. Tapi dek rumah ko bajuang pangka, bapambalian Tuan Mudo tantang itu. Atau ko tajangkauan Tuan Mudo, kok tinggi nan banjuang, gadang nan bamba. Apo lah buat dari sabalah siko nan batanyo ka Tuan Mudo. Kono sampainya. Alah. Dari sabanta ko pun ambo nyo katonyo pakai. Manjapuik ka babari no. Oh, mancari picak satapiak. Ya, picak satapiak, bulek sagolek. Nah, sagolong. Lah dapek, picak satapiak. Dapek picak, Bana supayo itu. Hah? Lah dapek picak satapiak bulek sagigiang, dapek picak satapiak, bulek sagolong. Nan picak bulek layangan, nan bulek, bulek, harus di jangan. Buleknyo, bulek aia lah, bulek kato pakai, samo pakai, bulek mata pakai ambo. Alah, tantangan. Tantangan di celana. Iyo, baulang baliak. Labiah manihnyo. Biaso langsuang sajo kan. Bawa langsuang pakai kan langsuang sajo. Kini baulang saketek. Kamarin lah, temuduik. Tantang itu, kami sudah siko, kadang banyak tinggi, kami itu bana alunyo. Sinan bana jo bana tu. Di ujuang maupun panai barasa, kan itu bana lah, kamu balian kasa. Kamu balian kasa, kan bukan kito jo tu. Tapi, Iya. Kan balian, iya, iya. Ajo-ajo pun dia kan. Hei, Tuan. Ini kembali kayo. Ya, ya, ya. Tuan. Dari sabanta ko punyo kayo ambo bawa kato yang pakai. Mancari Bana sapai. Hah? Mancari bana sapai. Mancari bana sapai, Pak. Iya. Buah. Lah, kau rundiang lah, ya. Oke, oke. Oke, niniak jo mamak sarato niniak sarato. Lah dapek lo bana sapai, Pak, buah buliah mantan kabake ambo, di ambo mantan kabake kayo. Lah rancak ko denta kayo. Kabanaran, Tuan. Alah, tantang di ambo kini ko. Di tantangan Caliak jauah nan balayangan, caliak ampiang nan batakian, di carano adat nan ka tangah. Siriahnyo ka bacabiak, pinangnyo ka bagatok. Tapi rumah ko dek baujuang bapangka. Lah duduak baiyo tagak baramuah lo yo kayo. Ya, sekian, parundiangan nan tasampai ka kayo. Oh, sampai, Tuan. Sampai, Tuan. Di ari sabanta ko, buah parundiangan ambo lah Tuan bolo bapaiyo patidokan kabake niniak mamak kito urang sapuluah nan satampuah lalu sangajo suruik. Iyolah. Ruponyo lah dapek pulo bana sapai pam saukua. Lah samo pakai baliau mantang kabake Tuan, di Tuan manta sapai kabake ambo. Alah ka antano. Di tantangan caliak jauah balayangan, caliak ampiang batakian, di carano siriah nan ka tangah. Siriah nan iyo ka bacabiak, pinang nan iyo ka bagatok. Iyolah. Tapi dek Rumah ko, di rumah ko ujuang bapangka, ko ndak duduak tagak baiyo, ndak duduak baiyo tagak baramuah doh jambo, ka ma tu lalu, Tuan? Ndak lai Tuan, ditantang cadiak jauah balayan cadiak ampia tukiang, ko jawab sajo di ambo, di siang di sati kito, Tuan. Ka tangah lah kayo? Oh, lamak siriah lega carano, Tuan. Lamak kato lega bunyi. Ko lah babari nyo, Tuan. Kalau lah buliah mintak balaku, lah sanang ati sajo kiro nan parundiangan kito kayo. Kito bari parantian.